Oke. Oke, salam sejahtera buat kita semua dimanapun kalian berada. Semoga dalam keadaan sehat. Bagi yang lagi sakit tentunya saya doakan semoga lekas sembuh. Sudah 3 hari ini saya terserang penyakit batuk guys, dan akan saya tanggulangi. Aduh, batuk ini sangat mengganggu saya. Suara saya jadi serik, tenggorokan saya sakit, dada saya sakit. Tidak nyaman banget. Saya akan coba tanggulangi dengan rempah, yaitu kunir, kencur, dan juga jahe. Untuk cara pengaplikasiannya sendiri, ini saya aplikasikan dengan cara digeprek. Jadi jahenya ini akan saya geprek, atau juga kunirnya akan saya geprek, dan juga kencurnya juga saya geprek. Tapi ini saya menggunakannya bergantian. Jadi pagi saya menggeprek jahe, siangnya saya menggeprek kencur, sorenya saya menggeprek kunir, secara bergantian seperti itu untuk menanggulangi batuk saya yang tak kunjung reda. Karena sudah 3 hari ini saya minum obat-obat saset itu tidak mempan ya. Semoga dengan cara ini dapat mengatasi batuk saya terutama, atau juga semoga aduh, sangat mengganggu saya sekali ini batuk ini. Jadi jahenya tuh saya geprek seperti ini guys. Jahenya saya geprek seperti ini. Ini pagi hari ya. Jadi jahenya saya geprek seperti ini. Setelah itu dimasukkan gelas. Setelah itu dituangkan air panas. Duh, sakit sekali guys dada saya karena batuk nggak kunjung reda. Diaduk-aduk seperti ini, setelah itu diminum. Ini sudah nggak panas airnya, hangat-hangat kuku. Jadi untuk siangnya nanti saya geprek kunir, untuk sorenya saya geprek kencur. Saya rolling bergantian seperti itu. Seperti apa hasilnya kita tunggu 3 hari lagi atau juga 2 hari lagi, apakah batuk saya bisa sembuh atau tidak. Oke guys, kita tunggu kelanjutannya. Dan oke, setelah 3 hari akhirnya batuk saya sembuh. Tentunya kalian dapat mendengar bahwa suara saya kembali normal atau juga kembali lancar, sehingga saya dapat berbicara kepada semua orang. Oke, hasilnya seperti ini, batuk saya sembuh total. Oke guys, mungkin sekian dari saya, dan apabila ada salah-salah kata atau tingkah laku saya kurang berkenan di hati panjenengan semua, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, salam rahayu, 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 sagung dumadi. Nun.